Александр Топановтың адына Хакас драма театрының ӧмезі пу кӱннерде Пиедегі культура туразында олғаннарға ікі ойын турғысхан. Оларның пірсі «Маршаҷах паза чол азбуказы» аттығ наа ойын. Аны турғысхан режиссёр Саяна Ултургашева. Пиедегі ортымах школаның пасталығ класстағы ӱгренҷілері артистернің пу сағамғы ойынын пастағызына кӧргеннер. Итсе де ойынның матырлары олғаннарға мультфильмнер пастыра уғаа таныстар. Кӧзідімге алза, аба позына самокат алып алча. Анаң ол Маршаҷахты чолда сайаға кірбес ӱчӱн самокатнаң, велосипеднең чолда орта чӧрерге ӱгретче. Ойын тузында ӱгренҷілер успас чох хызыҷахтың аймах алҷаастарын ӧменең нандырып тӱзет турғаннар. Іди оолах-хызыҷахтар чолдағы аймах танығларны хатап сағысха киргеннер. Ойында тоосчам абаҷахты, я. Ханҷа культурада тоғынмарим, абаҷахтар ойнапчам матап мынча. А абаҷах позы чоохтан полбинча, ол ух, аалай полча. Аннаңар ол робот тыхтап алча позына, робот в виде светофора, и ол светофордаң пастыра ол чоохтанча. Транспорт чӧрчеткен орыннарда олған-узахха уламох сизіктіг поларға кирек. Мында оларға чахсы полысча ӱс ӧңніг светофор. Олғаннар аның чахығларын толдырарға паза сайбабасха кӧніккеннер. Іди «тур», «тимнен» паза «тибірен» чахығлар пастыра артисттер оолах-хызыҷахтарны уғаа хынығ ӱтірткеннер. Пу ойында, пу кічіг палаларға, оолағастарға, хыстарға, мында мин ойнапчам светофор полып. А ноға тіңер, мында ойын турғыс салғаннар. Ниме, амғы тӧлге палаларға, чтоб, ниме, пістің, ниме, хайди чолда тудынарға, ниме, ӱгредіглік. Ну, ӱгредіглік, ниме, саринаң. Анаң чолда хайди тудынарға. Хакас драма театрының артисттері республиканың пасха даа аалларында